makita taka pulaw-pulaw kamo pamutos to sa mga bugas siling ko timely man to kay subong do may mga low pressure pagid nga masunod. I think isa man na sang mga preparasyon na sang inyo office, ma'am. Oo, okay, dapat may stockpile kita. Mm. Anytime, no, kay hindi ka kapakot, labi na gitsubong nga nag-ulan-ulan. Mm. Kita may mga portion ng Bacolod na ginabaha, no? So, they have to transfer and evacuate. So, ay na yung may ready kita da ng mga pagkaon Okay. so that makarespond kita dahil. Aha. Pero waya laki me to nga ginapadala ka mo, no? Ano, sir? Pardon? Siling ko ang laki me bilang nga subong doon nagkontrobersyal sa kay damo ang mga advisory sa kwarto. Mapansit kanton doon nila nga do ginausisa sa buong CFD. Waya no do sa Dina sa City nga preparar nga mga packs kag bugas, no? O, gina-pattern na to na sa iya sang DSWD region man ng atong food pack. Okay. Wala na kita nag-include sa noodles kay Mm. kung kisa ang lifespan niya bala, ang shelf Correct. life niya is very short lang gid, no? Mm. Kasi kung nag-stockpile kita, hindi naman na mapaktan kung saan mag-abot ang mga kalamidad or mga tag-ululan. So, hindi Yes. kita kapalawid gid sang iyang kabuhi sa mga noodles. That's Aha. why we choose to have these canned goods na lang para Yes, ma'am. it can last long. Oo. Correct. Ma'am, diri bala sa may instruction o palayag ng ligad sa bago subong nga tiglikom sa DSWD, may mga specific na instruction coming from the regional or national office regarding sa 4Ps nga mga beneficiaries, especially to those nga daw hindi na kwalipikado sa program. Ang cleansing ginpalayag ni Secretary Erwin Tolfo na may napapanaog na ginman ni siya nga mando sa Idalom. According sa DS sa aton mga pantawid diri sa Bacolod, Oo. wala pa man sing memorandum to that effect, no? Pero nag-update gid man na iyang pantawid every 5 years, no? Kay ginalantaw ta. So ano ganit tawag nato, naga-conduct na sa mga evaluation ng DSWD in terms of the status ng aton nga mga pantawid beneficiaries, meaning ginalantaw kung bala sufficient na sila, no? So ginakandakan na sila sa mga tool or mga enumeration namon la natawag namon SWIDI tool. Okay. Kung sa diin makita mo ang level of well-being sa aton nga mga beneficiaryo. Okay, that's in line with the ng level of well-being, no? Meaning kung naka-reach na sila sa ginatawag ng self-sufficiency or level 3, automatic na sila gina-recommend for deletion. Okay. Pero may ara man kita ng mga pantawid beneficiaries nga let's say ang bata nila sa rooster sa mga members of the household nila bla. May ara nga wala na sing may nabilin nga 18 years old kasi askala na sa 18 years old, no? Kung wala na sing may masunod nga mga miyembro sa pamilya, gina-recommend na sila for deletion o pagsira na. Ugaling kay may ara kita sa rooster sa aton mga pantawid beneficiaries na damo ila bata kag kung may bata sila na may bata na, no, let's say apo na sang beneficiaryo, naubos ng iyang bata gid iya gid jabi naka 18 or 19 ng iyang bata, pero may isa siya ka bata dira nga may apo nga below 18, so amo na siyang ginapabulos naton as beneficiaryo. Which is So, also it's allowed. like- Amo giman ang system sila. No? Kung may apo ka na, may bata ka binagpangasawa, way man trabaho, dason dira magatinar si mo balay, kuan na siya. Automatic siya be qualified. Oh, yes sir. Pero dumduman mo isang may ara kita nga SAP, no? Social Amelioration Program. Kung Okay. sa diin ang pantawid nato nakakuha man to sa ilang ayuda. Now, may mga bata sila under sa ilang beneficiaryo nga gusto man mag-avail sa SAP. Supposed to be ang beneficiaryo lang to kaniyang pwede maka-avail. Pero ang ilang mga kabataan na may mga pangabuhi na
would also want to avail of the SAP. So may guideline ng DSWD if they want to move out, from the rooster, ma-signify sila na they want to move out. So meaning kung move out sila, tagaan sila sa SAP, pero hindi na sila magiging prospect na beneficiaryo sa Pantawid. You get me? Nang sabi, I have 3 children. No? Ang isa na nakapangasawa na. May kabataan na. Now, karon gusto ko maka-avail sa SAP, ma-move out ako from the rooster. So, ginagrant lang man ng DSWD, pero hindi ka na. Ang imo bata, hindi na siya pwede maka-avail kung naubos na ang 18 years old sa imo nga nanay. Wala na siya di bata na qualified. Hindi na ang imo apo ya makasulod. Pero kung wala kayo nag-move out from the rooster, kung naubos na ang kabataan ni nanay mo, 18 and above na, ang imo nga bata, kay arangalan mo sa rooster, will still be qualified as beneficiary. So medyo malawig-lawig panigili no nga proseso kag ang guidelines niya guro balaan naman dayon sa DSWD kung may ara man cleansing sini kag pag-update sa mga listings normal ina but every 5 years ginapatigayon. This time guro basi maging early ang pagpatigayon sang evaluation ma'am no? Siguro no, so ang cleansing ni ginamin guro ni secretary nga makandak kami liwat ng SWIDI or evaluation para malantaw ang level of well-being ng ina nga beneficiaryo. So kung self-sufficient na siya, level 3 na siya, tikwaon ta na sa lista. Kag kun amo na kun kakason ka na sa listings na no, ano ang kinanglanon sina ibalik mo atong imo ATM nano matabo sina basi mga amo nga regulasyon ma'am kay ti siyempre do gina-issuean ni sila sang do account number nga may ATM sila nga i-withdraw lang nila is bangko. May control man na ang land bank, no? May control man na ang ilang may in charge man na sa mga amo na mga account, no? Ang DSWD. So even though hindi nila pag-surrender ilang cash card sa sa land bank na mag-close man na automatic ang ilang account da. Oo. So it's still a long way to go. Kasi amo na kada isa siguro makandakit kami evaluation sa kada isa pag makita na self-sufficient na hindi nang makasarang na palabot na sa tawag na level na makasarang na then ang pina-close na lang namin. I see. So automatic man gali no amo na siya ang proseso. So hulaton taguro ma'am no may ara na gid sang exact nga guidelines sa ipapanaog nga order coming from the regional or national office sa DSWD because ma-support man lang niya ang office sa DSSD diri sa Bacolod. Yeah, kaya kami in coordination ng kami with the Pantawid ng still the Pantawid staff na magakandak sini. So kami bulik kay lang kami da. Gani kay nakita ko sining 4-piece may mga grievance committee na daganing gauyat nga nagakandak investigation to those nga halimbawa may mag-complaint against the 4-piece beneficiaries do sila na ang nagasettle, sila na ang naga-asikaso mo. Correct sir. May grievance focal kita da. I see. Ma'am, by the way, diri sa aton sa Bacolod City under Benitez administration, anong mga specific na mga instruction ginatag sa imo office? Same ang amon nga programs. Still the same. We cater to the different program, clientele group, no? Family, women, welfare, senior, PWD, and response during disaster. It's still the same. Kag ang iba namon nga mga programa nga na-implement na like ang ladderized program naton, social pension, mga SLP naton still go on. Pero ang kay Kambali Mayor may ordinance na no. So isigihon lang na ng mga programa. But ang iya gusto bong emphasis ara sa mga social hatag social pension sa aton nga mga indigent nga mga 60 years old and above. So pina-profile na namon subong nga makahibalo kami kung pilagid ang mga indigent naton nga sectors dito sa Bacolod. Okay.
So bali may mga cluster nga personnel o kung may mga personnel nga among nagatutok sa mga clusters sa paghimo sang evaluation. May ginatawag, may mga plan siya. Oho, alas 8:31 na. Ati sa mga for-peace beneficiaries, no, may mga proseso ini i-conduct pa man ang mga evaluation, although nga ang kakatabo gali every 5 years na siya may evaluation, pero this time siguro mas earlier ang pag-conduct. Ma'am, sorry na ito ng linya na ito, you were saying kay na? Oo. May araman kami nga plan to profile sa aton nga mga population diri sa Bacolod. Mm-mm. And as per instruction ni Mayor Albi, we will just wait for the final instruction kung paano mo. Aha, sige. Ma'am Pasita Tero, salamat gid sa time. Halong gid permi ma'am, and good luck sa inyo dira nga pagtrabaho sa DSSD. Thank you, Sir Art. Thank you sa tanan nga pumuluyo ng Good morning. Ma'am Pasita Tero, ang